manganda ita ya faluhay tawai badada zo aya ya ita Yesu Keriso ba faumasi lo walangi ama ba faabusa gehe hani amuni yaduho taro malilo walangi heda bangaloni amuni baginete ngal maahande siwa Juni 2025 tehale more bazuratito faza telu ngawazi sara irugi ziwalu imaneta romalilo walange fasugi badedera fala o eliza lawa balizo kaya ira fala fondondongo fabui abwa gelera bobolau siseki fefu hada ia bila tandawai sini hahaniha ia bui fasoso ena elahauge hauge ena oroma vano a oisowa ebolo dedera baniha fefu ya ita geifena banoa sasile tede basile mo olo oli basino elungu basabuyu wangise ande basabuyu zo masih dede ande sino oyang awali nota terlala sile sehi abelala wa afeke dede noni ogorofi ita banofoma fatiu dede dah kena beda bamenoto ele wa asehi dede lo walangi sangurifi ya ita aba wa omasinia niha banoi orifi ita tenga muri bambuabuada baba atule dede balazi va ahake dedenya ande bave mondi ande baba atumbu siboho baba mohoni ande kegeheha ni amunio ni henania kedawolau ya ia ni fa ema Yesu Keriso sangurifi ya ita ena usatule ita iwa elo walangi muroi baba ewa dedenia batat tena feda gondaita ande fa auris silo aitu sinduhunduhu daromali ande ba omasinda o na ufaduhu sibaida ena owele ele zino mamati balo walangi baba malua buah sisehi da ezi sehi bada ezo guna baniha mengande ita he Yehova lo walangi ma ya edaroma lima edenanda agama angerenusi bano ambu fa abuto badedema ya ugazi hede baba ngumbaha ya hema hede hema tua Yesu dama fondondongo lima yaduhu ama ina ni omasi uowai itafefu shalom taromali lo walangi bangaluni amuni ema ande sanura sura ande baya ia waulo ifa ema hedito ande sisobang banua gereta bawangumbaha ena ifule ifasugi badede banua ni hakereso ya ia da ene bawa malua sisehi bawa malua satule meda eza belesehi baza mati ya ia da ene bawolau buah-buah sisehi da ezi sehi bada ezo guna baniha bere meno faluha sae wa ebwa dede bale mendo mane fa umasi lo walangi baheda badaroma li ande ube ezito bali tei ya ia da noto elewa asehi dede lo walangi baniha ya ita ande fa omasi lo walangi zinota temae banu buala fa ahake dede mate ia badala refa te susugi ia mana hai ia noda efefu sitobali fangoromae bawanga omasi baniha lo walangi ande menosa haketede ia baheda bawangi fa ya ita bawa atekiko ande dania i oromae lah kheminia ande baheda i aniai gededa eheha ande fa abele sangat tua ya ita ena ele ai faheda gama bu ulali ande baba nenda ondeita fa auris silo itu simane molo badaro malilo walangi basino he ubisa wa ato ele wa asihide de lo walangi baniha imanetu ho fa auriniha no ibohoni ya eheha ni amonia
Fa'auriniha banu ibohuni ya ehehani amuni. Irege sara imane lefa sosota. Menoso wa omasi lo walangi baniha ama ina. Meno i oromae wa omasinia baniha lo walangi. Faihu irasae wa amuata ni hasil aboto badede lo walangi. Faihu ira wa amuata ni hasil manema buala faaha de lo walangi. Amuata ni hanasa sile aboto badede. Ifasugi badedera bada esa ewaulo. I ombaka dito ande. Iwe ombaka khera menosa aigaine ni bohoni wa aurira bakhlo walangi. Maka lezi lela falua hadia ia gaine ni oroi usisehi somasi lo walangi. Izara-zara bawang ombaka kheda bada e. Nawazi sara irugizi telu imane. Falefa sosota imane la o elizalawa balizo khaya ira. La fondondongo fabi abagelera bawalau siseki fifu hadia ia. Baila tandawai sini hahaniha ia. Bai fasoso ena ula hauge. Ena oroma wano a sofa ebolo dedera baniha fefu. I ombaka khera bada ene waulo. Melalui dito ande enau ifa ema wa bakhlo walangi sae le hadis itu bali permasalahan. Le hadis sae so itu bali faudusa. Le hadis faudusa ni dunia si mana gene khezon dunia. Ya ita ni dunia samba leta hada ya zito bali ni fa ema zon dunia ya ita me ya iragai ande noni to lo walangi me enoni bavon dunia ya ita le hadai sama sile si utarai lo walangi ite hege khera lo walangi bava matere ya ita ta oli ni umbaka kheda hada ya va matere si sehit ande he sambe ira bano itu yu ira lo walangi zo haleu bakhera isof lo walangi baba materera ya ita maka ya ita tagu zawada adalah lezi leta hada ya wa matere sisehi ni ombaka ifuli itu huge bada imane baila tandawai sini hahani ha ia bai fasoso ena ela hauge ena oroma wano wa iso wa ebolo dedera bani hafifu ena soba omasi. Na soba omasi baniha ama ina. Na sobo lo bale hadiji to bali fasusota. Lefa udusa. Da oni ombaka waulo ande. Kedito ena ombaka bambanua zamati. Ena fa omasi ziyaa. Si soba habadedera. Ena gedania. Owawa dede zamateria ira. Ba owawa dedera gene. Bave taro, bave asoba habambanua ada. Ya ita sinosoba na ya andene. Ya ita maafefu. I ombaka egei heda. I ita. Waleto laleta egei. Liza materi ya ita. Heba agama do. Heba bamareta. Meya iragai noni honogei lo walangi baba materi ya ita. Baba nuturu lalada. Ni ofaka ke lo walangi ira. Yesu keriso. Sito bali tohu danga. Baba nga ihalewa. Ya ita sinoma ne mau eheha lo walangi. Data Bai fatando ita. Bai abe ehegeda. Bai sokeda wangosiwa. Bai ya ira. Data da uzo masih lo walangi. Ito huge imane. Faauri ni bohoni ehehani amuni lefa sosota dua teorifi ira berwa mati. Imane bangabua silema. Bano i orifi ita tenga morei bamba buada. Baba atuledede balazi va ahake dedenia ande. Bave mundi ande. Baba atumbu ziboho. Baba vamuhoni ande bage hehani amuni. Abuto badededa. Bazura
Nefeso i ombaka heda. Wahabuala faaha de lowalangi wa auri ita. No tenga bere wa atuleda. No tenga bere wa asuhida tanefona lowalangi de. Tenga gene bere wa atu-atuada. No buala faaha de lowalangi. Auri ita mane ma ande ama ina. Buala faaha de lowalangi. Oha hau de da. To balik urakada wa auri silu aitu ande. Tenga bere ya ita de. No buala faaha de lowalangi. Ande ya ita sinosoba na hiya ande. Bawa nusugi baha badededa. Beso waya wasa badededa. Ina aboto badededa ya ita gailono. Mefatua lehadite bohoni wa aurida. Banoni ogorofi ita ni ombaka unia bazino ubaso mege. No sila sehi dede ita. No so gai kedawa afa kedede. No so kedawa afa tiu dede banaveda. Le kedawa ngomasi eba le kedawa fulo. Ia da ene. Misowa aboto badede da zisehi. Bai gene ia da ene. Ya ita. Ta osiva. Bai gena beda. Sila na sasowa aboto badede. Tetapi mohalewa ita ini. Bawa ngombaha bakera. Da eguna ita. Wafaluha ita. Fa ibuha dede lo balangi. Ena ege ito huge halawan ya lo walangi bakheda bawa ngombaka baniha to bali ita dela ho. I ombaka eda evaulo kedito. Ni hasino faluha fa ebua dede andena. Maka da adalah no ibohoni wa aurira zo aya ya ita Yesu Keriso. Maka menola senda wa mohoni andena. Baya iragene ena egene la ombaha eda ena edozini hagene te bohoni bave mondri ande note sasai bandozo ayata Yesu Keriso ore ando ahete sai irege gele hade faluka ira wang fa auri sila itu ande nogi to bali herada ifuli ifatohu heda bada ene. Fa auri ni bohoni ehe hani amuni o bole ele bawa malua buah-buah sisihi. Itu huge banga buah sifitu imane. Ena usatulu ita iwa elu walangi moroi bawa ibua dedenia. Bate tena fuda gondita ande fa auri sile ai. Sinduhu darumali ba umasinda. Na ufaduhu sibaida ena o bole ele zino mamati balu walangi. Bawa malua buah-buah sisihi. Da ezi sehi bada ezo guna baniha. Heso ba mati ama ina na lehade folo na lehade buah-buah wa mati ande baba malua ya ia maka taluaya wa mati maka taluaya na iwa eniha mamati nda okezo aya ya ita Yesu Keriso no mate wa mati ande baka badededa na lehade io ia buah I ombaka heda da eza beles bada ezo guna baniha hada ia da ena esawo wa owele ele bazino mamati bahla walangi he uwisa wa owele ele bahla walangi ya ia da bawa owele ele bawa malua somasi lo walangi bawe amai bawa nuno ya ia bawa lulu boto situ bali sumangi sauri tanefana lo walangi bawa ngai halewe kelualangi bawa dunia ezato bawa nguma esisehi bawa ngumba haba keluarga da bawa ngumba haba noda bawa ngumba haba ni hasifasu ya ita hi ubisa halewe lo walangi ande bahera gene ena itola la ila simani gaya ita abuto bateta hada ia nasana wa owele ele ia da fa owele ele babo anginan ne fefu ngawale zile sehi ande tatenawa ita bada ta amuni ita owele ele ita ta tertede da hada ia zo masilo walangi sinangia ta falua da esi baik kedania za bele moguna basa bele sehi irege gene faluha ita wa masilo walangi bafa aure sila itu ada ya ita fefu sino soba na hia ande ya ita samundondongo taro malilo walangi ya ta hadiah zo masilo walangi baheda
Meno ibohoni ita ehehani amoni ande. Lesa ai si faruka dai ita. Si mane ni wa enya natafaigi bazura dito andene. Bangawua ba faza sara ma faza dua. Leha desa ai mondi ita bandai ande. Note sa saino ahita kedazita unu ande. Note bohoni ita. Irege gay menote bohoni ita. Bavu amuata bavehede. Aba bangabale hada iya. Note bohoni say. Lesira iyo. Hasambali somasi lo walangi bakuda. Yang mutolo ita lo walangi badaro malinia mangande ita. Sauhagele daro malima ama obawa dedema noma fundondongo. Ewa yang abale zo ambeta bafaduhu dedema. Hausa fenu fa abel. Jangan bakai ubaka badedema badozi samondongo. No satola abutu badedera hada isto baligo hite dede badaro maliade. Sauhagele ama badima Yesu Kristo mangandega badege hehani amuni. Yado. Wawai ita shalom.